Dalam segmen Bisai Tatu pada kali ini kita bawakan tajuk Retrospektif 2023 bersama dengan siapa lagi kalau tidak lain tidak bukan bersama dengan Tuan Rusli Bujang. Assalamualaikum Tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. hari ini? Sehat. Alhamdulillah. Okey, alhamdulillah. Jadi berkenaan dengan tajuk kita pada hari ini Tuan, Retrospektif 2023. Jadi sepanjang tahun ini macam-macam sudah topik-topiknya dibawakan sangat menarik. Malahan menjadi segmen favorite. Tapi mungkin sepanjang tahun ini apa topik yang paling memberi impak ni Tuan? Alright, terima kasih Nadira dan Dini. Alhamdulillah, sebenarnya pada hari saya hitung-hitung lah, ini sudah sebab saya itu dalam di Rampai Pagi ini 2 bulan sekali, jadi ini kali ke-24 lah untuk tahun 23 ni, termasuk 2 tahun 24 juga. Kemudian kali pertama membawakan segmen Bisai Tatu ini untuk mengupas isu-isu semasa dalam perspektif psikospiritual lah, psikologi dan juga spiritual lah, sejak tahun 2020. Jadi sejak itu macam-macam lah topik-topik yang saya ketengahkan lah di sinilah, yang untuk memberikan satu cilik akal lah kepada penonton kita ni lah di luar sana. Dan alhamdulillah pada tahun ini alhamdulillah banyaklah topik-topik baru juga yang saya bawakan itu, dan sebahagiannya itu memberikan kesan yang sangat mendalam kepada saya secara pribadi lah. Sebab setiap kali saya membawakan topik itu, saya sendiri akan membuat kajian-kajian tambahan lagi. Okay. Ambil contohnya, salah satunya contoh hope molecule lah, molekul harapan. Ini salah satu yang bukan saja saya yang takjub, tapi di kalangan ahli psikologi pun takjub rupanya. Pasal hope molecule ini about itu tentang movement kita ni, pergerakan. Sebetulnya melalui pergerakan kita itu, insyaAllah ia akan create lagi daya healing property dalam tubuh kita ni untuk disebabkan oleh pergerakan kita ni tadi itu. Okay. Jadi sebetulnya sehingga ia memberikan satu bentuk harapan. So dipanggilnya molekul harapan. Jadi dalam satu kita ini seolah molekul harapan kita itu untuk kita ini terus menjadi sehat melalui pergerakan. Itu salah satunya. Tapi towards the end penghujung tahun 2023 ni, saya membawakan tajuk tentang memobilisasikan kita ini punya ummah lah secara umumnya. Itu sebabkan oleh perkembangan saudara kita ini di sebelah sana yang berlaku di perangnya Pak. Dan ternyata di sana ani yang sama memberikan kesan bila saya membuat retrospektif ke tahun panjang 23. Oh ternyata ani yang bagi saya secara pribadi paling signifikan lah, sebab ia memberitakan kita ini siapa kita ini sebenarnya. Sebab bila tadi buatlah salah satu hal yang signifikan di peringkat seluruh dunia untuk tahun 23 ni, ternyata tahun 23 ni India sudah dari segi jumlah population penduduknya, India sudah melepasi China. Okay, petang-petang ni beberapa China yang mendominasi dengan jumlah 1.4025 kah macam itu. Tapi pada tahun 2023 ni India sudah melepati 1.4028, 3 juta lebih daripada China. Okay. So ini satu perkembangan yang signifikan lah. Kemudian tapi ada lagi satu, bila ada kaitan dengan saya mobilisasi tadi ni, orang Islam. Orang Islam dianggarkan 2020 1.9 bilion. Jadi artinya kita ni Islam itu dikumpulkan, disatukan. Tadi lebih ramai jumlah kita ni daripada China, daripada India ni tadi. 1.9 bilion. Sedangkan mereka tadi 1.4 bilion. Nah bayangkan 1.9 bilion nanti bersatu. Ini yang memobulasikan tadi. Ini yang saya tadi tu saya lihat secara pribadi. Wah ini menunjukkan betapa kita ni sebagai Islam itu mempunyai pengaruh kuasa yang kuat kalau kita ni bersatu. So itulah. Dan secara umum sepanjang 23 tu lagi sekalinya saya cuba melihat isu-isu semasa ni daripada perspektif psikologi. Psikologi tentang ilmu tentang mengkaji tingkah laku manusia dan mentaliti kita ni juga. Dan adalah beberapa yang indicate satu dari segi kalau secara tema, ya saya katakan satu tema pengembangan insan, self development. Kemudian tema yang kedua tu membawakan tentang kesihatan mental juga, dan ada kaitan juga dengan perhubungan. So semua ni itulah yang ada di kubukan. Adalah saya bawakan beberapa kajian-kajian psikologi yang sangat menarik juga. Sayang kalau ia tinggal dalam buku saja. Saya bawakan sini beberapa antaranya yang saya tadi itu tentang delayed gratification ataupun kepuasan tertangguh. Tertangguh maksudnya kalau kita dapat membesarkan
anak dapat menahan dirinya untuk mencapai yang lebih baik, itu akan menjadi indikasi anak yang akan menjadi kemudian hari. Padahal agama kita itu sabarnya. Bahasa saintifiknya itu delayed gratification. Tapi sebenarnya pasal sabar. Itu yang pertama. Yang kedua, ada seingat masa belum puasa saya bawakan tajuk dopamine fasting. Dopamine ada kaitan dengan TikTok tadi juga, penggunaan sosial media lah yang tidak terkawal. Sebab pihak-pihak sosial media ini memanipulasikan dopamin dalam tubuh badan kita itu untuk tujuan macam itu. So ia tarikan. Jadi semasa puasa itu saya sudah cukup masa saja untuk kata ni berpuasa dari segi emosi ataupun dopamin nanti. Itu boleh dirujuk kali lah sebab akan datang lagi lah. Kemudian dan sebelum ada ni juga tentang pengaruh atau media, naratif media. Ini pun memberikan kesan impact yang sangat besar kepada saya secara pribadi lah. Dan akhir sekali itu ini yang banyak memberikan kesan selain pada itu adalah yang dekolonisasi ilmu, decolonization of knowledge. Artinya kata ni macam saya tadi hampir 90% tajuk-tajuk saya yang bawakan itu berasaskan daripada teori-teori, kajian-kajian daripada barat. Dan artinya pemikirannya, mentalitinya, rasionalnya pun daripada barat. So bila saya berkatakan tentang decolonization, ternyata semua tadi ini ada sudah masanya pada masa ini kata ni pasal penjajahan itu kan ia bukan hanya penjajahan secara fizikal tapi kadang-kadang tanpa kita disedari pemikiran kita ni, perasaan kita ni, tingkah laku kita ni itulah lagi terbawa-bawa terikut-ikut dengan mentaliti penjajahan itu tadi. Tadi dah keluar pada sana. Dan ini banyak dalam ilmu pengetahuan yang diambil directly secara langsung daripada barat itu. So ini pun antara topik yang saya ketengahkan perlunya pada masa ini untuk kita dekolonialisasi ilmu pengetahuan itu apapun bidang kita ini yang jangan kita ambil bulat-bulat daripada barat itu. Sebab hari ini kita ternyata salah satu pelajaran besar daripada itu di Palestin walaupun di seluruh dunia sudah memahami sudah semakin nampak kekuatan kata ni orang Islam itu. Saya sebelum ni bertanya adalah in fact ada saya tajuk saya bawakan itu tentang resilience, kedaya tahanan. Saya melihat daripada perspektif psikologi, tapi bila kita melihat macam mana orang-orang Islam kata ni di Palestin itu macam merasa malu saya, damit kerdil lihat rupanya ternyata kekuatan itu sudah kekuatan itu berpaling kepada pegangan agama itu tadi. Orang kata ni akadnya orang Islam ni kata ni sudah bila kata ni mungkin jauh daripada agama itu, dua saja orang ni sebagainya resiliennya itu dah lagi kuat kedetannya. Satu kalau sudah terlalu cintakan dunia, yang kedua ia takutkan mati. Nah, bayangkan dulu ni kedapatan ni tu resilience kita lebih tinggi. So artinya sudah masanya untuk katanya itu untuk balik semula lebih benar-benar kata mendalami pengetahuan kata agama kata bukan hanya untuk beribadah tapi untuk jadikan panduan kehidupan kita secara umum. Itulah ya. Sebab sedikit tahun 2023 itulah. Sebenarnya tidak mudah sebenarnya tuan untuk tadi merumuskan apa semua yang telah pun dibawakan di Rampai Pagi. Maklum saja ada penonton hari ini merupakan sesi yang ke-24 untuk tahun yang keempat sudah segmen Bisai Tahto. Jadi insya-Allah akan disambungkan lagi ini tuan. Rasanya memang banyak peminat segmen ini dan tidak mustahil akan berjumpa lagi dengan tuan di segmen ini di tahun hadapan. Jadi kalau boleh diimbas kembali di perkongsian tadi tuan, memang cukup menarik sebenarnya pelbagai topik telah pun dibawakan di Rampai Pagi. Telah pun kami BIS kita Tuan Haji Rusli khususnya telah pun memberikan pada BIS kita sebagai satu topik untuk tanya sama-sama mencambah minda kita ni, memikirkan sama-sama mengenai dengan topik-topik yang telah pun dipilih. Jadi ia meliputi pelbagai aspek seperti yang dikongsikan tadi, daripada aspek kehidupan dan juga dari segi perkembangan insan kita ni, perkembangan diri kita ni, dan juga dikaitkan dengan pelbagai bukti dan teori yang berasal daripada barat tapi juga disesuaikan dengan lokal konteks kita ni dan dimasukkan lagi perspektif unsur Islamnya, artinya menjadikannya satu topik yang memang cukup menarik untuk dibawakan di Rampai Pagi untuk khususnya bagi penonton Rampai Pagi di negara Brunei Darussalam. Jadi kalau tadi melihat cara tuan sendiri memilih topik-topik yang tertentu yang telah pun dibawakan sepanjang tahun 2023, macam mana tuan melihat dari segi kesinambungannya, the connecting the dots ni tuan, kaitan topik yang hari ini dengan topik yang akan datang. Mungkin boleh dikongsikan ni tuan. Okey, terima kasih Dina. Kupasan yang sangat menarik juga. Menjadi panjangkan lagi. Dina pun Masa Dina. Betul, ialah tu salah satu hasrat saya tu. Sebenarnya selain sebagai professional counselor, saya juga workplace trainer, memberikan khusus yang berkaitan tentang kemahiran di tempat kerja lah. Kali yang berkaitan dengan
saya tidak mau menyebut soft skill ataupun people skill. Pasal kalau saya sebut soft skill itu macam seolah tidak berapa penting. Tapi adalah satu essential skills, kemahiran yang sangat penting. Contohnya empathy, memberikan empathy dan sebagainya. Sama dengan simpati. Kalau simpati, kesian. Empathy kita selalu dapat merasakan. Penting awal itu ada people shoes, atau dapat memahami daripada perspektif orang itu. Jadi tajuk-tajukan ini apa yang ingin saya bawakan itu sebenarnya adalah sebab tu saya sengaja membawakan tajuk-tajuk yang macam kalau ni kira jargon lah perkataannya itulah. So saya mau membawakan hal-hal baru tu bang. Bila ia akan membuat orang tu makin curious. Bayangkan ada satu buku tu ni manusia. Ternyata apabila syurga tidak lagi indah, gitu kan. So ia mengundang tu curiosity orang. Lebih kurang macam itulah. Saya memancing orang tu untuk mau mendengar apa yang ingin saya kongsikan. Sebab ada poin-poin penting yang sayang kalau tidak digunakan. Jadi apa yang saya ingin hasilkan itu pertama untuk membawakan anjakan minda. Mindset shift lah. Okay? Jangan daripada pemikiran biasa, tapi kata ini perlu berfikir dan perlu sesuai, perlu relevan dengan keadaan-keadaan semasa pada hari ini. Saya membawakan tajuk gaslighting juga. Mungkin kalau generasi bapa yang seumur saya mungkin berapa tu, tapi anak-anak sudah start bercakap tentang hal itu. Kalau kata ini tidak dapat memahami hal itu, tadi masih menggunakan dalam penyelesaian zaman kaset, sekarang zaman lain sudah, dia tu memberikan masalah kepada anak-anak itu, generasi hari ini seolah-olah ia tidak merasa indah difahami, indah didengar. Kata tu gaslighting. Kemudian saya bawakan lagi imposter syndrome, sindrom penyamar. Apa ni ya? Kemudian ada lagi toxic positivity. Mana boleh positivity boleh jadi toxic juga. Itu ternyata di kaset tu kalau sudah itu memberikan perhatian, dia memahami baru ia bercakap sedikit sudah kata dia bikin nasihat. Saya lebih banyak makan garamnya. Dulu tu zaman ada tu generasi di atas saya tu. Ia lebih hari ini jangan cakap macam tu pasal anak-anak generasi baru ni oleh kerana terdedah berbagai sosial media, diorang boleh lebih tahu. Ataupun mungkin tuan kalau anak-anak baru masa ni nya tuan yang saya pernah mendengar dari anak buah ditagur sudahnya kami dulu makan garam, tapi balasannya pernah tapi makan pizza kami dulunya. Itu sangat relevan. Kalau dulu lagi nya atau kalau janganlah lupa kalau walaupun sudah ada zaman baru ada dunia roti pound lah. Walaupun ada roti poundnya jangan lupa ambulongnya ambuyat. So yes, itu yang penting sana tu kita ni terus ikuti peredaran zaman itu, tapi jangan melupakan jati diri katanya itu bang. So itu yang sebenarnya. Jadi macam mana saya mengkaitkan relevansi itu adalah satu tadi untuk kata tu untuk mindsetnya tadi Yang kedua tu untuk creating ripple effect kesan berganda. So maksudnya tu saya mungkin bercakap sini 2 orang saja, tapi di rumah tu mungkin berapa lagi. Tapi itu maksudnya kesan berganda tu kalau ambil 10 orang mendengar konteks Brunei ini kita ni satu keluarga tu besar macam dini sendirilah. Saya bicara macam dini di rumah dalam berapa orang di rumah? Dalam 6 orang. Di pejabat yang mesti berjumpa setiap hari. Siapa berapa orang? Di pejabat lebih pada 10 tuan. Lebih 10. Nah, ambil 10 tadi 16. So artinya itu saya cakap bukan hanya pada diri seorang, tapi sekurang-kurangnya 16 orang. Itu yang create ripple effect itu tadi. Jadi mudah-mudahan dengan perkongsian ini walaupun sedikit saja InsyaAllah ia akan memberikan kesan yang lebih besar lagi. Jadi itulah yang menariknya sebenarnya. Topik-topik yang Tuan kongsikan itu, ia juga ada menggunakan perkataan yang mungkin generasi yang seumur Tuan indah tahu bah. Gaslighting, nak rasa ayah nak tahu apa gaslighting. Tapi ada kepentingan untuk mereka tahu apa erti gaslighting ini supaya diorang ada kesedaran, adakah diorang buat kinda gaslighting ini? Adakah sebenarnya sesuatu yang diorang praktikkan sampaikan anak-anak yang terluka, anak-anak yang rasanya macam tidak didengari dan sebagainya. Lepas tu topik macam imposter syndrome, kadang kita ni fikir kita ni cuma mana tu bahasa Inggerisnya macam not good enough ataupun apa yang kita buat itu alum bagus, tapi rupanya sebab kita ni ada imposter syndrome itu bah. Dan dengan membawakan topik imposter syndrome itu dengan harapan ia dapat sampai kepada mereka yang mungkin mengalami imposter syndrome dan sebagainya, itu yang sangat penting. Tapi dengan topik-topik yang dibawakan ini, imposter syndrome, gaslighting dan sebagainya, bagaimana sebenarnya ia dapat diaplikasikan dalam kehidupan seharian? Alright, so dengan understanding ini tadi tu, itu di sana tak mungkin. Sebab macam bukan sekali tapi banyak kali kadang-kadang saya keluar daripada sini artinya adalah pendengar-pendengar yang tetap itu keluar daripada bangunan kalau saya berjalan terus ke belakang ada itu yang macam yang berani approach itu
Tuan macam mana kalau sekarang dia akan bertanya lebih, ataupun dia memberikan pandangan-pandangan lain lagi. Jadi di sana itu dah digunanya sebenarnya. Artinya celik akal sebenarnya itu adalah di sana. Okey. Jadi bagi saya, karena sebagai trainernya saya tadi saya tahu barang itu, apa yang saya kongsikan itu berkesan kalau ia menjawabkan berlakunya perubahan tingkah laku pada diri seseorang itu. So perubahan tingkah laku itu bukan setakat perubahan tingkah laku, perubahan cara perbualannya, cara perasaannya. Okay, jadi untuk aplikasinya itu yang pertama tadi itu dalam problem solving penyelesaian masalah itu. Yang langkah yang pertama itu untuk mengenal pasti apa saja punca permasalahan yang kita hadapi ini. Dan ternyata itu yang jarang, kalau masalah itu sebenarnya ditangani dengan berkesan kalau kita gagal memahami apa masalah itu sebenarnya, punca masalah sebenarnya. Nah, itu sangat penting. Jadi dengan saya berkongsikan sedikit daripada isu-isu semasa yang berlaku, gaslighting, saya pernah bercakap juga tentang screen generation, generasi screen hari ini yang sudah terlampau lalai, kadang-kadang terbawa-bawa oleh di atas ini, kita selalu bersedia dengan keadaan ini. Jadi dengan saya mendedahkan pro dan kontranya, macam mana untuk menangani perkara ini, menjadi pengguna yang bijak. Jadi itu sekurang-kurangnya saya membawakan di sini itu untuk satu, bukan celik akal tadi, sekurang-kurangnya memberikan kefahaman apa sebenarnya isu itu. Jadi selepas itu terpulanglah untuk kita ini mendalami, mencari tahu lagi. Sebab Allah Ta'ala mendesain kita ini untuk saya dapat kita ini sebenarnya menangani apapun masalahan yang kita ni hadapi itu. Allah Ta'ala desain macam itu. Tinggal lagi kita ni perlu bergerak. Mobilas itu tadi ya. Kayak innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Artinya kita ini we are people of action. Allah Ta'ala untuk menjadikan kita ini supaya sentiasa bergerak, bukan hanya tahan berzikir. Walaupun berzikir saja, Tuhan saya bukan artinya ambil saya ibadatkan semayang saya. Berapa ambil kira yang banyak itu dah pergerakan, yang niatnya pun sedikit saja. Jadi pergerakan itu yang perlu ada dalam kita ini. Jadi tanya saya tadi ringkas tadi tu, tanya sebagai apa yang saya ingin kongsikan itu lebih kepada untuk memberikan kefahaman awal saja. Jadi satu-satu cari tahu lagi untuk perkembangan seterusnya. Wah, macam ada tazkirah pagi lah. Betul sekali. Kita ni memang sebenarnya dicipta untuk dapat menangani apa saja masalah yang ada. Sebab itu bagi Nat, apa yang berbeza, ia macam baju bah. Kalau kita ni jahit, ia ikut badan kita ni, ikut cara yang kita ni mau. Cuma tu jua macam dugaan-dugaan ataupun masalah-masalah yang ada dalam kehidupan, ia tailor made bah. Ia dibuat ikut apa yang kita ni mampu. Rasanya topik itu nanti mesti bagus, analogi itu very good. Sebab nak selalu terfikir macam tu. Kalau kita ni buat baju, ia selalu ikut badannya, selalu ikut tingginya dan sebagainya. Tapi ukur baju badan sendiri kan. Tapi sebenarnya masalah ataupun dugaan yang kita ni yang kena bagi dalam hidup kita ni pun dibuat mengikut apa yang kita ni mampu bah. Sebab tu ada orang yang diuji dari segi keriernya, ada orang diuji dari segi jodohnya. Sebab kemampuannya seorang-seorang beza-beza. Kan ada kaitan di sana. Artinya bila tadi menerima ujian atau artinya kita ni happy kah, kita ni senang apa semua ni, bukan disebabkan kita ni indah dapat indah dapat menghadapi ujian, macam merubah tangga bahagia tu bukan disebabkan indah ada konflik misalnya. Tapi kita ni dapat handle kalau ada konflik. Nah, itu yang banyak missing ni dalam mana-mana tu. Alah, sedih pula. Banyak missing maksudnya ia bersedia bersedia untuk contoh kahwin, bersedia untuk kahwinnya. Apa ada ia cinta sekali. Itu sebenarnya belum cukup. Itu paling sebenarnya itu yang lebih penting adalah untuk macam mana menangani konflik itu. Jadi konflik itu di sini itu satu sudah sebahagian lumrah kehidupan sudah kata itu. Nah, Allah Ta'ala menjadikan dua semua ada sanangnya ni supaya ada susahnya kita ni tahu menghargai sanang. Ada susahnya kita ni tahu menghargai macam mana ada kaya apa tu dan sebagainya. Jadi yang penting sana bukan untuk kita ni tenggelam dengan semua ni, tapi macam mana kita ni bangkit dan menangani semua ini dengan lebih baik. Itu yang menjadikan tadi lebih baik itu. Saya juga percaya masalah dan cabaran dalam kehidupan ini merupakan sebahagian daripada kehidupan kita. Betul sekali. Dia juga dapat mendewasakan kita ni, dari belajar daripada apa-apa yang terjadi dalam kehidupan. Bukan saja mungkin terjadi pada kehidupan kita ni, tapi tadi boleh juga belajar dengan melihat kehidupan orang lain itu, masalah yang dihadapi orang lain, mungkin boleh ambil pengajaran daripada sana. Jadi kalau boleh ditanyakan ni Tuan, Tani sudah hampir menutup tirai tahun 2023, jadi banyak sekali topik-topik yang dikongsikan. Mungkin apa harapan Tuan barangkali kepada penonton Rampai Pagi dari segi penyampaian topik-topik yang telah pun diberikan di Rampai Pagi ini Tuan? Ada satu hal yang juga sangat menarik. Macam yang saya dunia ni kelak, saya melihat daripada perspektif life coaching. Ataupun dalam spiritual ini pun tentang intelligence of the heart yang melihat dunia ni ada 4 dunianya.
Kalau Johari window 4 je tu. Johari window. Johari window lah. Dia Johari window tu nya window lah. Ni macam belakang saja ada 4 kuadran. 4 kuadran tingkap Johari. Satunya yang Ketani ni diri Ketani sendiri. Ketani saya tahu siapa diri Ketani dan orang lain pun tahu. Tu memang ada lagi seperti ni orang lain tahu, Ketani dah tahu. Kayak tu Ketani macam dan lagi seperti ini, Ketani dah tahu, orang lain pun dah tahu. Itu Ketani punya blind spot apa. Tapi ada seperti ini, semua orang dah tahu, saya dah tahu. Ini adalah potensi Ketani sebenarnya. So, dalam perkongsian di sini ni, yang saya tadi 4 jenis orang, dunia ni Ketani, ya ada 4 dunia tu juga kalau saya melihat pada perspektif lain. Dunia yang Ketani tahu, dunia yang ada dalam diri Ketani. Ataupun hati lah, dunia lah ada dunia kita di dalam diri. Kemudian dunia di sekeliling kita ni. Setelah dunia dalam, dunia di luar kita ni. Kemudian ada lagi dunia yang boleh kita diubah. Maksudnya boleh diubah tu apa yang kita ni mau lakukan masa tu. Kemudian contohlah jenis-jenis dunianya. Jadi apa yang saya kongsikan dalam dalam Rampai Pagi ni dalam segmen Bisaya Tata. Tu Bisaya Tata tu. So maksudnya tu saya tu lebih kepada memberikan satu input bukan untuk diikuti sepenuhnya tapi untuk cuba beranjak untuk memahami keadaan-keadaan itu tadi supaya kita ni menjadi petani menjadi lebih baik jadi bisa dan seterusnya menjadi lebih baik ya. So artinya di sana tu betul yang dunia-dunia yang saya katakan tadi dia. So artinya ketika itu saya cuma memberikan input-input tadi untuk memberikan kefahaman kepada diri kita ni sendiri. Ngam itu kalau rumusan yang paling cantik itu Jalaluddin Rumi lah ya, dengan memberikan semua kefahaman-kefahaman macam-macam tadi itu ya. Saya bukan untuk menyuruh jadi Ninda Nadira untuk mengubah dunia ni. Jalaluddin itu tadinya Rumi. Yesterday I was clevernya. I want to change the world. Kelak mari aku pandai dan aku mau mengubah dunia ni. Tapi ni yang the next one tu tapi today I'm wise and I want to change myself. Hari ini aku lebih bijak dan aku mau mengubah diriku sendiri. Itu rumusan yang besarnya tu mengenai perkongsian saya tu. It's not about kan mengubah orang lain, tapi bermulakan dengan mengubah diri sendiri tu. Jadi bila kita mampu mengubah diri sendiri, itu yang akan ripple effect kan ni. Dia akan mempengaruhi tadi kepada 16 orang di sekeliling dunia tu. Betul. Sebab itu terbagi nak jua memang ada kebenarannya bila mana kita ni selalu saja melihat benda-benda yang fizikal, tapi benda-benda yang indah nampak oleh mata macam aura, tenaga orang itu pun sebenarnya memainkan peranan yang sangat besar. Jadi dalam kita mengakhiri tahun 2023 ini ada satu soalan yang nak ingin tanyakan, ada kaitannya lah juga dan bagi Nat amat penting juga untuk dikongsikan sebab kita ni selalu sahaja dalam kehidupan ini mengejar kebahagiaan. Kita ni beli kopi sebab ia jadikan kita ni lebih bahagia. Kita ni beli barang sebab rasanya lebih mewah. Semua tu memberikan salah satu chemical reaction yang namanya dopamin. Tapi kenapa Tuan mengongsikan dopamin fasting terpulang? Bukankah sepatutnya kita kejar dopamin? Tapi ini kenapa kita ni harus berpuasa pulang dari dopamin? Mungkin dapat dikongsikan tentang 2024. Alhamdulillah. Okey, terima kasih. So sebenarnya itu tu ada dopamin. Ya ada 4 selain dopamin ada 4 happy chemical bahagia ni lah. Dos dia dopamin, oksitosin, serotonin, oksitosin ada 4 ya. Jadi salah satunya tu yang dimanipulasikan oleh sosial media itu tadi. Itu tu macam ambil Instagram bila kita ni kena like kita ni rasa suka it's actually they are playing with dopamine itu tu. Memang bila kita ni antar lagi ada orang melek. Demo tu so itu sebenarnya di sana sama juga kita ni anak kita ni yang main game sebab tu ada kaitan dengan dopamin. Dopamin itu adalah happy chemical yang dimanipulasikan secara indah baik secara negatif oleh social media tadi ni gergasi social media untuk supaya kita ni terus terikat untuk main apa tu. Jadi bila saya dopamin fasting tu supaya kita ni tu menahan diri pada masa-masa tertentu. Jadi salah satu formulanya untuk kita ni dengan keadaan pada masa ini yang dapat mengawal penggunaan sosial media itu adalah dopamin fasting. Kemudian ada lagi istilahnya tu kata ni digital detox detoksifikasi secara digital. Mungkin secara umumnya mungkin kalau kita dibuat sebulan sekali 2 jam kah hujung minggu tu jangan ada anak-anak ibu bapanya tu 2 jam sekurang-kurangnya 2 jam hari Minggu misalnya. Jangan langsung ada skrin di rumah tu tutup tu daripada contohnya digital detox. Kemudian mungkin
mungkin kalau ada satu ruang di rumah tu jangan ada penggunaan skrin di atas di meja makan misalnya. Itu ada antaranya lah. Jadi saya puasa dopamine itu untuk kita ni mengurangkan penggunaan sosial media, membuatkan kita ni melalaikan kita ni itu bah. Sekarang ni ada lagi durang punya langkah seterusnya lagi supaya jangan dilihat secara negatif tadi ada dopamine itu dia. Katanya instead of doom scrolling ya diubahnya menjadi micro learning. So maksudnya tu membuang masa tu ya kita ni boleh scrolling hal-hal yang berfaedah juga. Tapi sebenarnya perlu juga tu ada positifnya, tapi bila kita ini terlampau bergantung dengan pergedaan, ya banyak-banyak kesan-kesan lain lah. Contohnya terlampau pencahayaan yang sesuai dengan mata kita ni, penggunaan kita ni dengan ni, dan dalam secara berinteraksi saya kalau si Miguel saya pun cuma bercakap, ni memberikan message I'm not really interested with you kalau di tangan saya. So maksudnya postingan tu taruh tadi dulu. Kalau tadi di tempat jemputan orang kahwin apa, cuba tadi dulu berkurang pak dulu sama-sama orang di sekeliling kita ni. Tapi hari ini payah bercerita sama-sama orang di sekeliling. Itu hal yang nasihat. Indah ya, yang agak itulah macam kita ni agak keluar daripada apa yang Allah Taala jadikan kita itu sebagai makhluk sosial itu bah. Dan juga masuk spiritual yang lebih besarnya lagi. Untuk soalan terakhir Tuan, di atas kebatasan waktu ni Tuan, mungkin kalau dapat tanyakan Tuan, what to expect untuk tahun hadapan? Seperti yang dikongsikan tadi, rasanya ini bukan segmen terakhir, walaupun tadi sudah sampai ke hujung tahun 2023, rasanya tahun depan memang dapat dirasakan sudah memang sesuatu yang lebih menarik barangkali Tuan yang akan dapat dijanjikan, disajikan pada penonton. Mungkin boleh diberikan sedikit teaser barangkali Tuan. Okey. Coba ni. Okey. Coba teaser. Angkat tangan dulu. Angkat tangan saya. Okey. InsyaAllah pada tahun depan saya. Pada tahun depan ini mungkin saya akan selain daripada bercakap, mungkin saya akan membawakan satu demo. Sedikit demo. Sebab saya ingat dengan demo ni orang akan lebih mudah ingat. Okey. Okey, boleh turun. Turun. Okey. Ataupun lagi sedia juga. Tepuk tangan lagi saya. Dalam kira 3 tepuk tangan kalau saya tepuk baru tepuk Okay. 1 2 3 tepuk. Awal sudah Kalau saya tu ikut arahan saya, kalau dengan saya tepuk baru tepuk. Tapi ternyata kata ni mengikuti perbuatan. So kita tahu apa nanti insyaAllah saya punya segmen itu insyaAllah akan lebih interaktif. Maksudnya interaktif itu saya akan membawakan ada sedikit-sedikit demo. Sebab dengan demo, dengan tunjuk sesuatu itu orang akan lebih mudah mengingat. Kinetic learning bah. Yes. Ya mungkin saya lupa apa yang saya cakapkan, tapi apa yang saya tunjukkan itu yang akan ingat insyaAllah. Betul. Sama je seperti yang dikongsikan Tuan. Mungkin the words that you use itu mungkin saya lupa, tapi how you make me feel saya akan ingat sampai bila-bila. Betul sekali. Jadi amat menarik dan sabar rasanya untuk lihat apa segmen Bisaitah tu akan dikongsikan pada tahun hadapan 2024. Tapi yang paling penting pastinya dapat diaplikasikan dalam kehidupan. Pastinya menarik. Harapnya kita ada rezeki untuk bertemu di tahun 2024 Tuan. Ribuan terima kasih kami ucapkan di atas kesediaan Tuan untuk datang kemari dalam segmen Bisaitah tu kali terakhir 2023. Sedih rasanya mendengar Nadira. Alah, kali terakhir 2023 kembali 2023. lagi 2024. InsyaAllah. Jadi terima kasih kami ucapkan. InsyaAllah Terima kasih kita akan kembali. bersama lagi di kesempatan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.